paysage de prairie, généralement nuageux, la température moins 5, le vent du nord à 15 km à l'heure. You are listening to Weatheradio Canada's weekly test of your alert-equipped weather radio, broadcast every Wednesday near noon. Ceci est un message test émis tous les mercredis midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme et d'affichage des nouveaux récepteurs radio météo.